My people, another gist don land. Yes, so now wetin dey happen now be say David and him wifey dem dey have good time every single day. Yes, so some people, in fact, no be even some, plenty people don dey try to end their love, but e no dey work. Another new video of Chioma, which be David wifey, don appear and I go show una. But before I continue, make una click on that subscription button, abeg, so una go dey receive correct gist from me every time. So my people, no be small thing o. Una go dey dey ask una sef, okay, which other one don come out? We know say since Chioma marry her husband David, she no dey too appear every time. She just dey come out once once, which when you ask me, na the best thing ever. E better make she dey come out once once, because me sef myself no trust all those people. So she coming out this way, dey come out once, better pass when dem go dey see her every time. So because we know say David kuku love her, if dem dey see am every time, you go dey see the sweet sweet things David go dey do for her. E go dey dey pepper dem, and dem fit probably dey plan to dey do one or two things to her. But since she just dey on her own now, dey mind her own business, so dey enjoy with her husband o. Make we see wetin dem wan talk say she do again, because the others, all the others dem, dem dey dey comot up and down, nobody dey do dem anything. But when e come to Chioma turn, people no go hear word. So na why I talk say e go better make dem just dey on the low, make dem just dey privately, dey on their own. In fact sef, all these online marriages wey dem dey post every time, see, no be when you come online come dey post say you happy wey show say you happy o. Even most marriages wey dey work well na those ones wey dem no need internet to dey justify whether dem happy or dem no happy, because dem go dey their own, dem go dey where dem dey, dey enjoy their self. Na the thing wey just dey be that o. Dem no need internet to tell dem say, ah, see wetin you do or see wetin you no do. No, because if dem dey show too much now, people now go come out dey talk say dem happy and everything o. But even if dem no show too, e no mean say dem no happy, because na still their life wey dem dey live on daily basis too, wey dem dey post on internet. I no know if una understand that logic, but the main thing be say I no wan make she dey too come out like that. And e good this way as she no dey come out, make she just dey on her own, dey take care of her husband, dey take care of her new family member wey go come out soon and everything. Na just the main thing wey dey there. So my people, she show face again o. So I go show una the video, but before I show una that one, make I just give una this one quickly. So we know say David get new album and he release plenty music, especially the one wey he release for him wife Chioma. So the music just dey dey reign and e dey pepper some people. But the thing now wey we find out be say, say most of those women dem carry the matter for head o, say David tell dem say dem no dey unavailable, and the thing just dey dey pepper their body, and especially Larissa. If una watch till now sef, Larissa never really do much, because the pepper wey she dey receive from that particular unavailable, e dey really show how much pepper, because according to wetin she dey tell everybody, say she love David well well, say David no love Chioma, na she wey David love. Wey go just dey dey make me laugh. I go dey say this babe know wetin she dey talk at all. When you see package better pikin wey dem dey call Chioma, then you come join yourself. Where e match, where e balance, where the equation? In fact sef, me, when others dey talk sef, person wey call herself Larissa no suppose talk. But first of all, make we see our wonderful Chi, see our Chi Chi baby, when she dey dance Unavailable by her hubby. Yes, so the same Unavailable music wey dey pepper the others. Aya, watch am. See our better pikin here. See our tomato just dey dey dance Unavailable wey her hubby sing to tell the other people say e no dey available for where dem dey. Yes, so, and the thing just dey dey sweet me, because as David tell dem say e no dey available, make dem no near him door, because if you dey knock say you dey house, I no dey house, you dey around, I no dey around, because e no dey available. All those friends dem wey no good and everybody like that, all those friends wey be surround am finish, wey none of them fit help am when e need am the most, all those friends wey dem claim say dem dey house, dem leave wetin do if e happen to am, all those friends wey be the people wey rush go post am online and everything, we know dem finish. All those people, e no dey available. And e show dem na, e show dem when e go London, no be small thing. All of dem run go London, thinking say dem go settle there with am, because we know say im don dey indoors for so long. As e don dey indoors now, dem no go fit go see am, because the side wey im papa dey stay, that estate, dem no dey allow anyhow person to dey enter inside. You must get confirmation or code or something like that before you enter the estate. So na so, as dem no fit enter, dem come go dey find ways. Yes, so ways wey dem go use enter, but none of dem work because, okay, because David no want make dem see am, so e no dey available to any one of dem at all. And I just like the fact say e just, like, comot himself from all those people, especially those friends. Those friends here. The thing be say na friends dem wey know wetin dey happen for your house. As all those friends bin dey for Chioma house that time, you no know say dem dey know every single thing wey happen. Even if David and Chioma do each other, like, hmm, dem go know say David and Chioma do each other, hmm. Dem go run go tell the other women say, "Ah, una no know say David and Chioma do each other, hmm." The other women dem go go tell their bloggers, dem go come put am outside. So na just the thing wey dey happen. Na the thing wey dey happen. Those people dem, no be everybody wey be truly their friends. Some of them just dey do eye service for David. Dey take style dey find out wetin dey really go on, whether him and Chioma love each other, or the time wey him and Chioma no dey around. So those women dem go be the people wey go come say, "Oh, I know, I know, I know this one, I know that one." Come try to dey give am, like, you know, na to dey console am and everything. And before you know, dem don, you know, when man dey quarrel with him main babe, na you come see the side chicken dem, all of them come dey run, come dey try to dey show am love. Before you know, him go just force small at least that particular time, because him see someone wey go dey show am love when him main babe no dey show am love. Na the handwork of all those other people be that. Na their handwork for them to dey find out when David and Chioma dem no dey in good term and everything wey dey go on. So dem go use am to dey do this thing to for where dem dey. So na the thing wey dey sup be that. So I just happy and say David just tell all of them say e no dey available. Even him wife sef dey even dance the same song. Dey tell them say, "My husband no dey available. He no dey see una. Anything wey una dey try, anything wey una dey think, my husband no dey available. Make una find una way go. Make una pack una things go, because my husband no dey available." And e dey sweet me like this. E dey give me joy, because I just love the fact say they don openly come out, come talk say David no dey available to any of them. Yes, so they don hear am now, especially all those baby mamas too. Those baby mamas, their own too much, but I don already been talk about am, so I no go go into that their own matter. Their own matter too much, like plenty, plenty too much, because you no go even know where e go start from. You no go even know where e wan end from sef. So their own sef na the main one. But thank God say David and Chioma, despite everything wey everybody dey try to end their love and everything, instead their love still dey go more stronger every day. Na that kind love wey be the perfect definition, perfect definition of love, perfect soulmate and everything. Because you see that love wey no matter wetin, una still dey strong. That is truly love.